Ils diesch da gener, sogn Paul emprem eremit. Sogn Paul ei cun quindesch onns daventaus ierfan, vesend ch'ils cristians vegnevan persequitai dils imperaturs Decius e Valerianus, ei el che leva survir a Diu e viver sontgamein seretratgs sil bein artau dils geniturs. Mo il quinau da Paul vegn en scuidonza, smanatscha da schar mazzar el, per che el sappi guder casa e rauba. Perquei banduna Paul tot e va en Egipta. Sen ina muntogna selvadia anfla el ina ruina curclada cun crappa tot stgira. Cun alzar naven la crappa ed ir viaden, arriva el en in liug tot sclarius sut tschiel aviert. Cun ina plonta che deva umbriva ad el ed ina fontauna cun aua frestga ha el saviu star cau el solitari. El vul ussa viver e murir cau senza haver marveglias dil mund e selegrar dad esser mitschaus dils prighels mundans e dalla crudeivladad dils tirans. Per vivonda veva el fretgs da quella plonta ed in miez paun purtava in tschierv mintga di neutier. Aschia secuntentava il giuven eremit e ludava semper Diu, fageva grondas giginas e mortificaziuns per gudignar il parvis. Perquai che siu vestgiu era smarschius culs onns, haveva el fatg in niev ord feglia da palma. Quai che fa smarvegliar ei, che quei survient da Diu ha pudiu viver 113 onns en quella veta stretga e mortificada. Da quei temps viveva igl avat sogn Antoni era en in solitari, denton lunsch naven da sogn Paul. Els savevan nuot in da l'auter, cun avon onns sedamonda el schebein aunc enzatgi seigi en quei grond desiert per menar ina veta sontga. La notg vegn ei revelau ad el ch'ei detti aunc in eremit el solitari e quel duessi el visitar. L'auter di semetta il sogn sin via per encurir l'auter senza saver nua ch'el fussi. Il tierz di anfla el ina spelunca gronda e stgira. El anfla lau igl esch serrau dalla tauna da sogn Paul. Suenter ditg rugar avon esch dad arver ad el, ha sogn Paul aviert igl esch ed els s'embratschan e laudan Diu ed engrazian per la favur ad els concedida. Ferton ch'ils dus eremits serisdavan, ha in tschierv vegnius e mess avon els in paun. Sogn Paul di sin quai: Benedius seigi Diu che ha termess a nus la spisa. Dapi varga sissont'onns porta quei tschierv mintga di a mi miez paun. Oz ha Niessegner dubligiau la vivonda cun dar in paun entir. Els prendan il paun, van tier la fontauna e maglian la spisa cun engraziament. Treis dis resta sogn Antoni cun sogn Paul en oraziun. Enter prender comiau il tierz di ha sogn Paul detg: Jeu hai prest da murir ed ira tier miu spindrader divin e ti has per la veglia da Diu da satrar miu tgierp. Sogn Antoni suspira e roga dad era prender el per cumpogn enta pervis. Sogn Paul rispunda: Ti stos buca vuler quei che Diu vul buc, denton va en tia claustra, pren quei manti ch'igl uestg Athanasius ha dau a ti. En quel metta e satiara miu tgierp. Sogn Antoni vesa ussa che sogn Paul ha il spert da Diu e savessi dar novas da caussas zuppadas. Aschia fa el quei che sogn Paul haveva detg e tuorna anavos en claustra, pren il manti ord sia cella, pigiond sil pez e va puspei encunter il solitari da sogn Paul. Sin viadi vesa el in'olma tut terlischonta che sgola a tschiel, accumpignada dils aunghels, profets ed apostels. El enconuscha l'olma da sogn Paul, sefiera giun plaun sin la fatscha e bragia. El va vinavon ed anfla il tgierp da sogn Paul en genuglias cul tgau e mauns encunter tschiel, sco sch'el fagess oraziun. El metta il manti ch'el veva purtau entuorn quei tgierp ed ura psalms e himnis. Ferton che sogn Antoni haveva negins uaffens da satrar il tgierp da sogn Paul ed era tut consternius, cuoran dus liuns neutier. Els van tier il tgierp dil miert, sespassan avon ils peis, dattan in uorl sco sch'els plirassen sur dalla mort da sogn Paul. Igl avat sogn Antoni ei tut tementaus. Lu cavan ils liuns ina fossa cun lur brancas, van tier sogn Antoni, spassan lur tgaus, letgan ses peis ad el e sco sch'els garegiassen ussa per ina pagaglia ina benedicziun. Sogn Antoni roga tier Diu: O Diu, dai a quels liuns quei che ei ad els cunvegnent. El fa sur dad els l'enzenna dalla sontga crusch e camonda ad els da turnar en lur solitaris ed els obedeschan promptamein. Sogn Antoni sa tiar il tgierp da sogn Paul en quella fossa. El pren la rassa fatga ord feglia da palma cun el. Quella teneva sogn Antoni per in grond scazi e sevistgeva cun quella las pli grondas fiastas digl onn, sco Paschias e Tschuncheismas. Sogn Paul ei morts ils diesch da gener 343 en la vegliadetgna da 113 onns. Sil cuolm Sinai ei vegniu fundau ina claustra che exista aunc oz e sogn Paul vegn prius per exempel sco bab dils eremits.